Ergo nomines Leopore, et quid est Leopore? Quid est Leopore? Non est homo. Leoporeum est veiculum. Est veiculum. Quod veiculum est. Non est rider. Rida est veiculum in quo quattro homines sedent, duo homines sedent. Est veiculum paro. Leoporeum, et accentus est dinic, Leoporeum. Es veiculum longissimum. In quo multi homines se ad veiculum vet homines ab uno loco ad alterum vet. Vae domines. Est unus qui agit. Agit. Ic qui, ille qui agit raedam vel ac veiculum est raedar. Radarius agit veiculum. Hoc est Leopore. Longissimum multi homines sunt qui veuntur. Radarius agit Leopore. Homines qui sunt in Leoporeo sunt vectores. Sunt vectores. Multi vectores sunt in Leoporeo. Ergo hoc est Leoporeo. Fuit olim vir. Fuit olim vir, et ic vir non erat vir longus. Non erat longus, sed breves. Breves. Non vir magnus erat, sed vir parvus erat brevis. Brevis statura. Ad
brevis, non longus. Et neque erat, neque, et non, neque erat Americanus. Non erat Kiwis. Americanus. Est kiwis? Kiwis est, qui natus est, quis? Vita. Qui natus est in una terra? Vita. Vel quios parentes nati sunt in terra? Kiwis, rectet existi? Non erat kiwis Americanus. Natus erat in alia terra. Non in ac terra. Migravit in Anctera. Migravit huc. Sed natus erat in alia terra. Non erat civis Americanus. Erat minister in Capona. Capona. Capona est locus in quo cibum accipimus. Ego intro Caponam cum amicis meis soluo pecuniam et accipio cibum. Accipio cibum pro pecunia mea. Aec est Capona. Accipio potiones, accipio cibum, edo, et minister est, qui affer cibum ad omnes in Capona, et apponit cibum in mensa, hic est minister. Ergo Capona, exempli gratia, ubi scribo, ego volo esse in imagine, aec est Capona in qua laborabat eleuir, et erat ut dixi minister. Minister dixi affer cibum, et apponit cibum, et potiones, et implet pocula potionibus offert Catilos vacuos. Erat minister. Erat minister in Capona. Et quodam die vir ille laborabat in Capona, et postquam laboravit, postquam, discessit a Capona. Discessit a Capona. Et domum ibat. Ibat domum. Aec erat domus ei. In qua fili et filia erant, et uxor omnes sui erant in domo.
Iba domo. Vir iba domo. Domus eos, autem, non erat in proximo capone. Domus eos non erat circa capone. Non erat in ocloco. Non erat in proximo. Procul aberat. A capon. Domus eius procul aberat. Illes erat magnum spatium inter caponam et domo. Procul aberat. Aberat, procul aberat. Domus eius procul aberat. A capona. Itaque vir non potuit ambular. Ambulare pedibus ire. Non potuit ambulare domo. Raedam autem non abuit. Raedam non abuit. Non erat. Erat minister in capona, non abuit magnum pecuniam. Non potuit raedam aber. Itaque iba domum per Leoporeum. Per Leoporeum iba domum. Aeque statio Leoporei. Ubi Leoporeum stat. Venit ad stationem Leoporei, tum pergit. Venit ad stationem stat pergit. Aec estatio Leoporei. Aec estatio Leoporei. Ego vir ille ad stationem Leoporei veniebat. Vir erat hic. Veniebat ad stationem Leoporei. Eodie. Eodie. Veni ebat ad stationem Leoporei. Et vidit. Iam vidit ad stationem Leoporei. Leoporeum. Vidit Leoporeum. Ipse erat illic post Leoporeum. Et vidit Leoporeum. Cito, cito, cito. Ivit. Cucurit ad Leoporeum. Cucurit et cucurit. Leoporeum stabat ad stationem, et stabat tum per exit. Et discessit. Per exit, via ivit ad stationem, et stetit tum per exit. Id est iterum coepit ire. Per exit. Tum Leoporeum per exit. Et discessit et virile. Quam in felix erat. Quam in felix.
¿Cuáles es infelix? Infelix, homo infelix, habet malam fortuna. Quam infelix? Where infelix habet malam fortuna? Oh, infelixum. Leoporeum ivit. Leoporeum perexit. Quam infelix? Quam infelix? Quam infelix? Itaque pervenit ad statione leoporei. Iam leoporeum procolaborat. Erat solus. Stabat ad stationem leoporei et expectabat. Et expectabat. Et expectabat. Expectabat et expectabat. Expectabat alterum leoporei. Leoporei. Multo post. Multo post. Alterum leoporei munit. Alterum. Yes, secundum. Alterum leoporei munit. Et statit. Ad stationem leoporei. Alterum venit. Et virt. Intrapit. Vir intravit leoporei. Et cella erat vacua. Postre d'aria erat cella vacua. Cella vacua habet nullum hominem in se. Aeces. Cella est vacua. Nullus homo in est in cella. Y la cella, ubi potens erit, non est vacua, est plena. Est plena. Ergo, cella vacua. Est portato cella fracta. Fracta. Non operato. Sed aec cella erat vacua. Nullos homo in erat in cella. Ergo, in illa cella, sedit. Vir ille. Sedit in cella vacua post predagio. Tum leoporeum perexit. Pervenit ad stationem leoporei, statit, vir intravit, et leoporeum ipsum perexit. Radarius leoporeum agebat. Radarius agebat. Radarius autem, aiger erat. Aiger. Quales est aiger? Eta. Non sanus, sed aiger. Aiger erat. Non sanus, non bene vivens, sed aeger erat. Radarius erat aeger. Non fessus, sed aeger erat. Non sanus. Aeger erat radarius. Radarius aeger erat et coepit cadere. Coepit cadere. Coepit cadere. Non cecidit in terram, sed coepit cadere. Coepit cadere. Coepit.
Non cacerit, non omnino, non totus cacerit, sed quibit cadet. Esse la sua, quibit cadere. Cadebat esse la sua. Erat impetus cardiacus. In corde erat aepetudo. In corde. Quid est cor? Pars, corporis, cor est, non è? Bona descriptio, non è? Erat aegritudo in corde raidari, non in corde viri, sed in corde raidari. Erat impetus cardiacus. Raedarius passus est, impetum cardiacum, passus est. Quid passus est? Passus est impetum cardiacum. Raedarius, et coepit cadere. Vir ille vidit. Vidit raedarium cadere, et sella. Et Leoporeum in magna via erat. Et ibat prorsus. Quid est prorsus? Non ad dextrum. Non ad laevam. Ad laevam. Ad dextram. Sed prorsus ibat. Prorsus. Leoporeum prorsus ibat in via. Nullus autem raedarius agebat. Radarius cadebat esella, et Leoporeum prorsus ibat. Via erat plena. Via erat plenissima. Erant multae raedae. Una, duae, tres, quattro, quinque, sex. Erant multae raedae in via, et Leoporeum sine raedario. Leoporeum ibat prorsus sine raedario. Sine raedario. Atque et quoque. Atque Leoporeum ipsum erat plenum. Via erat plena. Tota via erat plena, erat multa raedae, multa vincula. Et Leoporeum erat plenum. Non vacuum. Erant multi homines in Leoporeum. Multi homines, multi vectores erant in Leoporeum. Erant matres. Non una mater, sed multae matres, cum filiis et filiatus. Erat matres, filii et filiae. Erant tres infantes. Erant matres, tres cum infantibus. Mamma, ubi est Raedarius? Eran tres infantes. Cum matribus suis? Erat Leoporeum plenum.
Itaque. Vir ille. Sur exite cella. Sedebat post redare. Ergo sur exite cella sua. Et Ices redarius. Coepit cadere e sella, cadebat, et vir ille brevis, surexit, et una mano, mano dextra, una mano, sustu, this is longa manus. Una mano sustulit redario. Quia cadebat. Ergo sustulit eum. Sustulit redarium qui cadebat. Una mano sustulit redarium. Altera mano prendit rotam. Erat magna rota. Et si tu vertis rotam ad laevam, leoporeum it ad laevam. Si tu rotas rotam, well, si tu vertis rotam ad dextram, leoporeum it ad dextram. Ergo haec est rota. Prendit rotam. Altera mano. Prendit rotam. Prendit. Quia prorsus ibat, sed potuit ad dextram ire. Potuit ad laevam ire. Prendit redarium, et sustulit eum, et tenebat eum, et altera mano prendit rotam, et agebat leopore. Agebat. Leoporeum agebat manu una et manu altera redarium tenebat. Et stabat, non sedebat in cella, stabat, ipse stabat, sed leoporeum ibat, et ibat, et ibat. Ergo, quid tum, vir coepit sistere. Leoporeo. Coepit sistere. Leoporeum ibat et ibat et ibat. Vir coepit sistere. Coepit sistere. Ergo sistebat leoporeum et lentius ibat coepit sistere. Et tandem stitit leoporeum non in media via, sed secundum via. Secundum. Non in via ipsa, sed secundum via. Secundum via. Non in via.
Voy a leer por ahí un segundo, muy angustiado. Ergo, primum coepit sistere, lente, lente. Tum stitit, leo por eum ic, secundo mia. Itaque omnes vectores in leo por eo erant tuti. Non erant mortui, non erant vulnerati. Infantes vagiebant, sed vivebant. Tutti erant. Erant tutti, omnes erant tutti. Omnes raedari in aliis raedis, erant tutti. Vir brevis, qui minister erat in capona, servavit omnes vectores in leoporeo, et servavit omnes, omnes in via orque. Quam felices erat omnes, quam felices. Omnes erat.